Добрый день, уважаемые гости, дорогие друзья! Искренне поздравляю всех работников сферы образования столицы по случаю открытия нового корпуса школы номер 42. Открытие нового здания приурочено к крайне важной дате для всего чеченского народа — 100 лет чеченской государственности. В учреждении созданы современные условия для обучения более 700 учеников. В школьных стенах дети смогут не только получать качественные знания, но и развивать свои таланты. Первый президент Чеченской Республики, Герой России Ахмат-Хаджи Кадыров, Дала гӀазот къобалдойла цун, заложил прочный фундамент для развития науки и образования в регионе. Он отчетливо понимал, что знание является главной силой современного общества. В наши дни его достойный сын, глава Чеченской Республики, Герой России Рамзан Ахматович Кадыров, уделяет пристальное внимание сфере образования, делает все для того, чтобы наша молодежь была более образованной и развитой. Тахана хӀара дополнительно корпус хьайолуш ду вай, керла школа еш санна йоккха меттиг ю, 700 бер чудоьжу. Вай паччахьо Рамзан Ахматович, Дела реза хуьлда цунна, шуна ма-гарра, Москва вахана а вара иза, массо а программица, массо а меттехь къоман, вай нахана условиш создать хилча, садикаш, школаш, больницаш, некъаш, программица белхаш беш. Ахмад-Хьаьжа, Дала гӀазот къобалдойла цун, цӀарах йолу фонд гӀо деш, массо а агӀора кхиамаш бу-кх вайн, Дала мукъалахь, кхидӀа а хӀо некъа тӀехь къа хьоьгуш, иштта хаза кхиамаш болуш, бертахь хаза дехар ду-кх вай, Дала тӀаьхье беркате йойла шу. ХӀара тайпа открытеш олу-кх вай цунах, иттаннаш, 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 массо а маьӀ муьлхха кӀошта, гӀала ахь хьалаьцча дӀабоьлхуш белхаш борша, Дала хӀо диканах вай ма дохийла, хӀо чохь болх бийр болчу хьехархошка баха, хазнаш, хӀусамаш вай дӀахӀиттарх пайда бац, хӀо чу хӀотто везаш болу болх нийса вай хӀоттош ца хилча, хӀо чу дӀахьеха дезаш дерг вай нийса дӀахьоьхуш ца хилча, кхин шена тӀера охьа нисвала гӀерташ, шен доьзалхочун тӀера охьа нисвала гӀерташ, нехан доьзал шена, шена санна безий, оьшуш буй хууш вай болх бичхьана, хьелаш массо а агӀор гӀо деш Деле вай, Дала мукъалахь, кхин беркате хир бу некъ, Дала тӀаьхье беркате йойла.